No tšau! Pole nüüd mõnda aega näinud, aega on hulganisti mööda läinud, isegi meie pehme talv on läbi saanud. Talv seekord oli üsna pehme, saime vaid mõned korrad käia talvekatega siis jäärada sõitmas. Aga sellegi poolest, abiks ikka, see andis meile võimaluse lihtsalt rohkem garaažis toimetada autode kallal ja hetkel oleme graafikus täpselt. Mis vahepeal toimunud, võtsime maha mootori, aga enne kui räägime pikemalt mootoritest, siis meile saabus üks alus. Nagu ka eelmisel aastal, siis alus tuli meile Poolast, TurboWorksist. TurboWorksist tuli meil ka eelmisel aastal üsna palju kaupa. See aasta, ma ütleks, et mõned detailid on samad, aga üsna palju on ka uusi asju. Põhiliselt jagunevad asjad kahte leeri. On mootori detailid ja on siis jahutusdetailid, kui nii võib öelda. Mootoriõliradikas, roolivõimuõliradikas, interkuuler, siis on meil siin mootori poole pealt kolvid, kaanepoldid, hunnik kaanetihendeid, uus sisselaskekollektor loomulikult, kuumateipe, kõike spalliventikaid, kõiki asju, mis meil kulub tegelikult nii kohe alguses kui ka hooaja peale. Sellest hunnikust pool tegelikult on juba läinud ära klientidele, sest et tegeleme ka edasimüügiga, nagu ka varem, nii et kes tahab endale osta ka samasuguseid juppe nagu meie autol või leiab sealt tootevalikust midagi muud, siis kirjutage mulle või helistage ja leiame lahenduse. Nagu rääkisime, mootor maas, see andis meile siin mõnusalt ruumi, et tegeleda kogu muu osaga, ehk siis panin uue roolilati, käisin üle kõik poldid läksid uued, kõik silla koonused läksid uued, Wisewebi omad, kõik asjad on määritud, hooldatud, tehtud. Et nii kui mootori kokku paneme, siis paneme mootori vahele tagasi ja veermiku koha pealt võiks minna juba dünasse. See on meie tagavaramootor. Et see sõitis meil eelmine aasta kaasas kogu aeg. Aga kuna me tahtsime siin natukene asju muuta ja upgrade'ida, siis võtsime ka siin natukene lahti ja panime nüüd uute mõtetega kokku ja selline pakime ära ja läheb jälle bussi meiega kaasa sõitma. Kuidas mootor iseenesest, mis seisus oli, kui maha võtsite ja lahti võtsite? Siis selle hooaja mootor oli suhteliselt okei seisus, ütleme nii, et sellega tegelikult oleks võinud panna täitsa rahulikult edasi. Et häda poolt seal midagi, küll aga, nagu ma ütlesin, tahtsime natukene asju muuta, siis võtsime lahti, teeme täiesti uue ja siin tagavaramootoris on juba need muudatused tehtud. Kaua veel M50-id Eestis jagub? Jagub. Seal on, siin on 2. Veel on. Veel on. Nii et otsa veel ei saa? Ei, meil ei saa otsa. Aga kui M50 peaks ära kaduma turult, siis mis oleks asendus? Vaat see on üks hea küsimus. Selle küsimuse juurde jõuame tagasi siis, kui M50 on ära kadunud. Aga niimoodi ideaalimaailmas, kui peaks valima mingisuguse muu mootori justkui vahele, siis mis ta olla võiks? No, ma arvan, et see ei oleks enam M-tähise algusega, vaid S-tähise algusega. Et mis number sinna takka, see siis selgub käigu pealt. Ehk siis ikkagi uuema tüübi BMW rida 6 mootor? Ja ikka. Mis on ühe hea ja vastupidava M50 võistlusmootori valem? Valem on korrektselt õigete tolerantsidega korralikult tasakaalustatud mootor, heade varuosadega kõigepealt kokku panna ja väga-väga tähtis on hea häälestus ehk seadistus. Muud liiga palju keerulist valemit ega seal ei olegi, et kui teda pööritada sama palju nagu meie, siis on ikkagi väga-väga oluline tasakaalustamine, et kõik see asi püsiks ilusti seal sees. Ja kindlasti ei tohi ära unustada, kasutada väga head õli ja samamoodi ka hooldust hooaja vältel, et ikkagi peale igat etappi tuleb vahetada õli sõites etanooliga ja muud väga mätsikut ei olegi. Nii lihtne see ongi. Nii, aga mis see siin on? Nagu sa ütlesid, sul on neid siin oma jagu. See on ka M50, aga sellest saab nüüd Frederik Strelkovi selle aasta võistlusmootor. No mis tõid meile? Tõin väikse ilusa talvekingituse. Jõulukingitus hiline. Siin poisid ütlesid, et tahaks jubedat midagi ehitada. No ja, ega meil palju teha polegi enam siin kevadeni. Ja. Aga tuleb käbedalt toimetada ja siis saame asja kokku.
panen ka käe külge lõpuks. Tõstame maha siis. Tõstame maha. Pane käsi külge. Hea meel on tõdeda, et inimesed on hakanud aru saama, et ei ole mõtet ise jalgratast leiutada ja on väga palju nii välismaalt kui Eestist meilt tulnud see aasta mootori tellimusi. Hetkel on selleks hooajaks veel tarvis teha 6 mootorit peale enda oma ja Frederiku oma. Et seda on hea tõdeda. Me rääkisime sellest ideaalsest retseptist M50-le vaata, et ta kestaks, on ju. Siis mina ütleks, et ei tohi liiga palju üle ka pingutada jõududega. Ei, kindlasti mitte. Meil tuli üks pakk. Oi. Natukene suurem turbo kui eelmine, igaks juhuks. See on nüüd natukene suurem kui eelmine. Sest et miks mitte? Ma mõtlesin, et natukene meil on tegelikult vaata see rõhujuhtimine on päris hästi tehtud soomlaste poolt. Et saad sõita 6 jõuga, saad sõita 8 jõuga, vali mida tahad, on ju, rõhu järgi. Aga seal võiks olla veel üks, kui meil oli 870 hobujõudu, siis ma tahaks, et see viimane oleks kuskil 50 hobujõudu rohkem. Lihtsalt, et oleks reserv olemas, et juhul kui on mõni uus kiirem rada, keerad nupu peale ja sõidad. Harinenile see mõte kindlasti väga ei meeldi, aga meie igatahes katsetame. Tähtis on hea seadistus. Järgmine M50. Järgmine M50 ja mis muu. Ragnari auto. Vaikselt meil tiimi teised poisid ka, nagu Frederiku mootor oli meil Pukis, on ju. Ragnari mootor on siin vahel. Nüüd läheb 3. aastat. Ja ilmselt läheb lõpuni veel ja vaatame siis. Ragnar on võtnud selle hoiaku, et mootor töötab. Meie oleme ju selle teinud, et ta peab töötama, vaata. Et siis paneme samaga edasi, muidugi, kogu asi töötab. Mõned upgrade'id ikkagi Ragnari poolt. Mootori juhtmestik uus, mootori aju tuleb nüüd Hestek, sama mida me kasutame Frederiku ja minu autol. Lisaks meie partneri Ecumasteri BMU, ehk siis kaotab ära kõik lülitid, kaitsmed, releed, kõik läheb minema, jääb ainult läbi känni nupupaneel, nagu minu autos ja täpselt sama BMU, mida ma kasutan enda autos. Et lähevad järjest identsemaks need autod meil. Frederikuga juba oli, kuna see oli siis minu vana auto ja nüüd Ragnari auto siis hakkab juba päris lähedale saama sinna. Ainult DMA kast on puudu. Hello. We are here to announce our continuous partnership with ECU Master for the upcoming 2025 season. This is just a quick reminder for you all to use the best electronics available in the market. Kuna hooaeg läheneb, siis natukene uutest toetajatest ka. Meil on sellel aastal uus koostööpartner Ström Wheels. Ström on siis kogu maailma driftimaastikul tegelikult üsna mainekas väljatootja. Mina valisin Strömi just sellepärast. Strömi väljad on kerged, Strömi väljad on tugevad. Mis kõige tähtsam, Strömi väljad on ilusad. Meil on siin hunnik karpe. Kõike praegult veel ei hakka välja võtma. Muidu mul on terve tuba karpe ja välgi täis. Aga võtsin välja 3 näidist. Meil on 3 erinevat stiili. Esimene on DS15, mis on siis pigem rohkem kasutatud Jaapani autode all, kuna ta sobib sinna, aga praegult, kui ma panin siia refi peale, siis ma vaatan, et see võiks ikkagi meile ka päris hästi sobida. Edasi, üks minu lemmikutest, DS05, mis on üsna suure lipiga. Ja väga ilus velg minu arust, nii palju väikseid detaile. Need me võtsime sellise varuga, et nendega mõtlesime pigem sõita vihmas, et me eristame natukene ära vihmarattad ja siis kuivamad. Et need jätame endale vihmaks, aga põhilised, mida on meil kõige rohkem, on Strömi DS35. See on nüüd siis nendest 3 variandist kõige kergem. Ei kaalu väga midagi, ref kaalub sama palju kui velg. Ja peaks ka olema kõige tugevam, kuna tal ei ole nii suurt ranti, eks ju, et tal tuleb see tugev kodar juba siia, siis sellega võid rammida üle äärekivide palju tahad ja ei tohiks mitte midagi paha sellega juhtuda. Mis teeme, paneme alla ka korra või? Ma arvan, et selle võiks... Meil küll plastikuid ei ole, aga ma tahaks korra näha, ma pole veel pannud.
Black on black everything, vaata. Kuskile peab mingi värv tulema. No jah, sest et reegel ju tegelikult käsib eristada ühe kodara teistest, et ei olekski üks suur värvimass, vaid saaks aru, kui on pidurdamismoment või kui ratas lukku jääb. Aga Strömmil on olemas täpselt õiges suurus kleepsud siia, mis on ka juba teel nii sinised kui kollased, nii et see annab selle väikse värvitouchi ka siia juurde, ma arvan. No kuidas on? No ei ole paha. Pole paha, jah? Teeb ju päris vihaseks nagu. Ja, keerame siit kohe poisi paika, põmm. Ei, väga kena. Väga kena. Kas tähelepanelikumad võib-olla märkasid juba reffidega ka midagi, aga Võib-olla tähelepanelikumad tõesti märkasid midagi reffidega, aga ma arvan, et sellest räägime juba varsti. Pole paha lugu ju. Väga ilus. Nüüd ma isegi ei tea, kumb siis või milline neist see kõige ilusam on, sellepärast nad tõesti on kõik väga ilusad välja. Vaatasin neid alguses pildi pealt. Juba siis vaatasin, et on ikkagi päris ilus asi, aga kui kohale tuli, paki lahti tegid, siis oli veel ägedam. Ta ei saa seal nurga peal olla, see ei ulata sinna. mis tegevus on? Kütust nuusutama. Mis lõhnaga on? Etanooli lõhnaga. Sama lõhnika? No, sama lõhn, mis viimasel ajal, jah. Seebilõhna pole seekord. Tuleta kiirelt meelde, kus seebilõhna probleem esines? Seebilõhna probleem esines kõige kõvemini meil Soomemaal. Soomemaal oli siis round 3, kolmas etapp. Seal esines meil paha probleem, kes on jälginud, mäletab. Etanool oli ühes kohas lastud suurde mahutisse seebiveega koos. Ja meie targasti siis ostsime etanooli, et sellega sõita ja hakkas jubedalt vahutama ja auto hakkas seebi haisu ajama tagant välja. Ehk siis ei toiminud asi nii nagu peab ja sellega hukkasime endal kütusesüsteemi, pumbad, pihustid, kõik asjad, aga õnneks mootor jäi ellu. Kuna meil on väga hea seadistaja, siis asjad jäid ellu, muud, aga ikkagi väga paha üllatus, väga pahal ajal. Nii, ja kui siis kütusepaagi sisse tookord Soomes vaatasite, siis see oli päris silmaga näha ja midagi halba. Seal olid sellised klimbid, seebiklimbid. Et nüüd on ikkagi puhas. Ja, võisid kruvikaga vahtu ajada selle asja niimoodi ja käsi pesta. Päriselt nagu konkreetne seebi hais jäi näppudele juurde. Praegult on nagu etanool, vaata kui tahad, nagu tunned, aga siis jäi nagu jube libe ja sükene kätepesuaine, täielik. Need on 2 peapumpa, 1 ja 2 ja siin on siis etteandepump. Etteandepump kütab paagist kütuse siia, siin käib ümber kopsik, mis asendab siis vahepaaki, et kuivale ei jääks külges sõites ja siit edasi läheb siis mootorisse. Mis selline kütusesüsteem orienteeruvalt maksab? Maksab ilmselt natukene raha. Mis see vahemik on? 1500 €. 1500? Paljust midagi sükest. 1300. Midagi sükest vist jah, see nukejuunit ja paak on mingi tonni ligi ja pumbad juurde, paar sotti, siis on tasemandur ka, on ju. See on juba 1600. Suurest piirist 1500 €. Okei. Mis ära midagi, kuule. Midagi on. Vaata, see sirtsutab sulle ka. Midagi on lahti. Midagi on lahti ja sirtsutab sulle jala. See, mis siin koliseb, see on see kütuse segaja, mis segab nagu ilusti, et kütus oleks normaalselt vedel, muidu hangub ära. Aha. Ühesõnaga kütusepaagid nagu ka puurid on siis sertifitseeritud või? Sertifitseeritud, jah. Tegelikult iga asi peab olema auto küljes, kui sa ehitad
rahvusvahelist või isegi tegelikult Eesti võistluste jaoks endale autot, siis turvapuur peab vastama nõuetele, kütusesüsteem peab vastama nõuetele, istmed, vööd, kõik peavad vastama nõuetele. Ja see reeglistik on mingi 40 lehte, 50 lehte pikk, mille järgi siis autot ehitama pead, et ei ole päris nii, et võtad kiirad kruikaga mingisuguse pumba volla kokku, vaid isegi ühendused peavad olema kõik ja läbiviigud kindlat tüüpi ja lekke kindlad. Kui täpne lugu ossa. Kohe näha, et onu Kevin mõõtis. Et on nagu varem ka tehtud või? No eelmise tegin ka, noh, päris hea ju. Nii, rauatööd. Tõesti ilusad pulbervärvitud detailid hakkavad vaikselt auto külge minema, nii esiraam kui tagaraam. Aga metallitöödest ma praegu rohkem ei räägi, sest tegelikult nendest ma juba rääkisin. Ärra liiga lähedalt seda enam filmi on ju. See poiss on veel oma töö ära teinud. Nii ninaraam kui tagaraam on sellised asjad, mis lisaks nendele fiiberdetailidele ja plastikule siis saavad ka üsna palju vatti, nagu ka Soomes seal betoonipõrkeid oli meil üsna mitu, tõmbasime korvi sirgeks, kivitasime uusi talasid, et see asi hoiaks meil asja paigal. Nagu näha, see tegi oma töö ära, sellest ma arvan rohkem rääkima ei pea, sellega aitab, see läheb nüüd sinna, kus tema koht on. Aga tuleb uus panna asemele, ilma ei saa minna. Käisime sellega Harris Weldworksis. Harri, kes on nõus meid alati ükskõik mis kell ja ükskõik mis päev vastu võtma. Käisime tema juures neid torusi painutamas, tal on seal väga head võimalused selleks olemas. Painutasime torud valmis, tegime otsad valmis. Sellega on meil ka põhimõtteliselt valmis. Tahaks selle täna viia laagri pulbervärvi, et oleks vähe esinduslikum ka, muidu läheb jube kähku roosti, kui ainult paljas metall jääb. Ja ninaraam? Ninaraamini ma kohe jõuan. See on tegelikult on üsna okei, see sai päris hea struktuuriga, üsna tugev asi, et ainukene asi, mis seal välja on vaja vahetada, on see esimene stange tagune toru. Ja siis võtame sellega kaasa, viime ühtlasi selle ka koos siis tagumise raamiga värvi ja loodetavasti järgmine nädal saab siis juba panna värvitud ilusad tükid külge. Klõps. Ja siis peab olema siin etteandepump pluss miinus ja peapumbad pluss miinus. Ja siis ongi hea. Kõik on olemas. Võtan uued mootorid ja seibid ja siis ongi hea. Ragnar, kus on mootor? Mootor ei ole siis kaugel, mootor on seal. Tegelikult kõik on hästi, sain siin inspiratsiooni, et tegime ikkagi väikse hooldus ära, et ka 3. aasta nagu sama muretult lähes kui esimesed 2, et nüüd on nagu see osa tehtud ja paneme varsti tagasi ja saame Dünosse minna. Saab rahuliku südamega Dünosse minna. Enne natuke pidi oli sükene, aga ei, nüüd on kõik hästi ja lähme edasi. Nii, aga uusi juppe on ka koha vahepeal jõudnud. Jaa, Esteku aju saime sellest Vemsist siis lõplikult lahti lõpuks Ecumasterilt siis BMU ja see nupupaneel ja mootoril uus juhtmestik ja midagi seal ka auto kerepoolse juhtmestikuga ja siis juba võiks nagu valmis olla järgmiseks hooajaks. Nii, aga juhtmestikuga oled kaugel? Juhtmestik põhimõtteliselt on valmis, siin veel viimased mingid otsad pistikud on teha ja siis mootori poolega on nagu okei. Juhtmed kinni, voilad kinni, paneme ventika koja, pistikud külge, koda kinni ja siis tegelikult ongi juba siit tagant otsast kõik, kütusesüsteemiga kõik, jahutus on meil koos. Siis tuleb teine mootor valmis vaaritada ja vahele panna ja ega midagi, siis lähme juba tegelikult praegult 7 päeva pärast on meil Düno, 7 päeva jäänud. Käigukast peaks ka jõudma varsti, nii et meil kiiret ei ole, aega on, nogitseme rahulikult ja varsti lähme Dünosse.
Teiega aga näeme siis juba varsti, kui on Düno tehtud, masin käib ja saame minna esimesi testisõite tegema. Tšau!